Membru Parlamentu Nasionál husu governu liuhusi Ministériu Saúde atu kria fatin dignu ba ema moras mentál sira ne'ebé komesa barak iha sidade Dili. Deputada Cedelizia Faria dos Santos hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, liga ho volume ema moras mentál ne'ebé daudaun ne'e hahú barak ona iha kapitál Dili. Iha Dili laran ne'e, ha'u la'o kuaze iha Dezembru ne'e laran ne'e, ita haree númeru ita-nia maluk sira ne'ebé mak ho moras mentál komesa aumenta. La'o loos iha estrada klaras, la'ós mane de'it feto mós. Ami maluk feto ne'e até ke hatais roupa laran ne'e, triste loos. Ne'ebé ami husu para de'it i Ministériu Saúde sira, favór ida tau atensaun ba ida-ne'e, tau hela sira fatin ne'ebé maka adekuadu ba sira para bele kura sira-nia moras. Tanba ne'e preokupa tebetebes ba ha'u. I ha'u ne'e la'ós ha'u de'it maibé ema ne'ebé mak la'o haree sira komisaun ne'e preokupa mós. Tuirmai. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa promete sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi toma atensaun ho sériu ba asuntu hirak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.